back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini, Ai mau bikin home sale di Strawberry Flame Store dan aku kolaborasi sama dua saudaraku, Aan dan Zara Mitaking. Jangan lupa follow ya. Jadi, mari kita masuk. Dia udah masuk duluan tuh. Oh, itu shopping bagnya. Oh my god, ada slime juga dan katanya kalau kita masuk sini kita harus ngunci lagi. Oh my god. Oh my god, di situ ada. Jadi, ini shopping bagnya dan kayaknya itu. Jadi, ini. Jadi, oh my god, ini. Oh my god, personalizing gede nih. Ini kayaknya common tapi kayaknya di license. Oke, apa? Oh my god. Ini lightingnya penting. Aku mau beli. Nggak mau. Ini no fluorescing. Oke, aku akan beli ini. Pom-pom. No, kreatif pau. Dan corn ice cream. No. Oh my god, ini ada slime, nanti bakal aku. Ini aku mau beli ini. Aku no terus ini. Ini kayaknya sebentar sama ini. Jadi aku bakal beli. Jadi, ini shopping jadi aku akan taruh ini dulu ya semuanya. Oke, I think ini license dan squishy. Aku akan pakai yang pink dulu dan aku akan taruh ini. Jadi tadi aku beli semua itu squishy yang itu dan slime extra. Ini kayaknya kasirnya katanya satu squishy di sini. Jadi ini semua slime dan squishy-nya. Oke, semuanya totalnya jadi 50.000. Makasih karena Anda sudah membeli lebih dari 10.000. Maksudnya 10.000 Anda mendapatkan ekstra. Makasih. Ekstranya berapa? Ambil ekstra 2 bit. Oke, terima kasih. Oh my god, aku akan beli yang ini. Aduh, bikin efek. Oh, beli ini. Oke, sekarang saya membaik. Oke, terima kasih. Ya, kita ada diskusi, kita taruh squishy-nya ke shopping sale. Biar saya masukin semuanya. Oke, terima kasih. Sudah saya repack. Sudah saya repack. Jadi, kita bakal squishy haul ya. Oh iya, udah Ayo bakal squishy haul pertama yang tadi dibuat home sale. baru nyampe. Pertama, medium corn. Sorry, habis sekarang. Ada yang langsung. Ini pertama corn ice cream. Dan yang kedua, jadi yang kedua squishy haul yaitu pom-pom cake roll dan ini pom-pom pudding cake roll. Maaf, karena sudah aku lagi nangis. Ini yang kedua. Sorry, ini yang ketiga. Sorry, ini buat ini emoticon ban. Emoticon bread ban dan warnanya juga enak. Iya, yang ini squishy-nya itu bread ban banget dan ini super slow rating walaupun di print mana-mana. Slow rating. Squishy kalau coba kita. Udah. Jadi squishy yang kedua, buat aku squishy haul itu. Peach. Sudah tahu ya. Kan wanginya bukan yang wangi peach tapi mas. Wangi bread gitu. Sama baut yang tadi dan squishy tak aku tahu dan jangan bisa ada juga kreatif tahu kok seperti itu dan ada pantai dan ada tahu dan squishy kelima dan maksudnya ini pom-pom puring atau pom-pom puring nggak tahu pom-pom puring pokoknya ini enak ini parah suka hilang